Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Джиуӕргуыбайы мӕй, ома ноябры мӕйы ирон адӕм уӕрӕхӕй фӕнысан кӕнынц Джиуӕргуыбайы уаз бӕрӕгбон. Дыууын ӕстӕм ноябры Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб Къостайы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал ацы бӕрӕгбоны цытӕн. Ардӕм фӕуазӕг сты университеты ахуыргӕнджытӕ, зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ студенттӕ. Клуб Къостайы къухдариуӕггӕнӕг ирон литературӕйы кафедрӕйы гӕс Плиты Гацыр Бацӕн ныхасы ӕрдзырдта Джиаргуыбайы бӕрӕгбоны фӕдыл. Мӕ клубы рабадты сӕйраг фарста бон у нӕ фыдӕлты бӕрӕгбон Джиуӕргуыба. Ирон бардуӕгтӕ бирӕ сты, фӕлӕ уыдоны хсӕн иууыл егъаудӕр ӕмӕ цытджындӕр махӕн у Уастырджи. Уастырджи куы фӕзынд историйӕ сфысти уый ӕхсӕзӕм, фӕндзӕм ӕнусты нӕ эрӕйы агъоммӕ. Святой Георгий та фӕзынди цыппӕрӕм ӕнусы нӕ эрӕйы. Тынг рог у фӕлгондз у Уастырджийы тыххӕй зӕгъын. Уастырджийыл бирӕ хъуыддӕгтӕ ис загъд нӕ фольклоры. Абоны боны Хуссар Ир кӕмдӕр дыууӕ куывды баиу кодтой Хуыцаумӕ Уастырджи. Фӕлӕ уыдонӕн куывтой хицӕнтӕй. Мӕ уыди рӕстӕг, Хуыцауы разӕй ирон адӕм аргъ кодтой Уастырджийӕн, уӕлдӕр ӕвӕрдтой. Мӕгӕрыстӕмӕй цы легендӕтӕ баззадис, Хауын дӕр, кӕд бынтон ӕргом нӕу, уӕддӕр се хсӕн ӕвзӕр быцӕудзинад уыди, ома Хуыцаумӕ хъыг касти, адӕм Уастырджи фылдӕр кӕй уарзтой, уый тыххӕй гӕрзтӕмӕ иу хатт балцы дӕр раздӕст Уастырджийы зондӕй. Мӕ иу кӕдӕм фӕнды бацыдысты, кӕцыфӕнды ныхасмӕ адӕм та Уастырджи кой кӕнынц, Хуыцауы кой ничи кодта. Фӕлӕ иугӕр дунейы сфӕлдисӕгыл Хуыцау банымадта, уӕд Казаны хъӕуы ирӕттӕ дӕр рахызтысты уыцы хъуыддагмӕ. Ӕмӕ Казаны хъӕуы Хуыцауӕн табугӕнӕг систы. Нуздӕрӕзӕн кӕд йемӕ схӕцыдысты Нартӕ, нӕ фыдӕлтӕ, уӕддӕр фыдохӕй се хсӕн ницы уыди, Хуыцау уыдонӕн ӕвзӕрӕй ницы сарӕзта уӕдмӕ. Фӕлӕ ирӕттӕ уый домдтой, Нартӕ домдтой, цӕмӕй Уастырджи куыд ӕргом цыди мӕ семӕ куыд бадти, алы хъуыддаг куы ныхас кодта, афтӕ Хуыцау дӕр. Мӕ Хуыцауыл не сразы, уӕдта ӕз цӕй Хуыцау дӕн, ӕд ма ӕз нымады дӕр нал уыдзынӕн. Ӕгӕрыстӕмӕй Иры баззади мӕнӕй дзурдзыстӕм. Иугӕр лӕгты дзуар, лӕгты дзуар, ӕмӕ сылгоймӕгтӕй йӕ ном нӕ дзырдтой. Уастырджийӕ нӕ хуыдтой, фӕлӕ иугӕр хуыдтой уыдон лӕгты дзуар. Лӕгты дзуар. Гъеныр уыди ныхӕстӕ зӕйцаг никуы фехъуыстон. Чызджытӕм, дам, бар уыди, кодтаиккой йӕ кой Уастырджийӕн, фӕлӕ, дам-иу чындзы чи ацыди, уырдыгӕй фӕстӕмӕ сылгоймагӕн Уастырджи ном дзурыны бар нӕ уыди, хуыдтой йӕ лӕгты, лӕгты дзуар. Ер кӕй хъӕуы, мӕгуырау хъуыды нӕу, уырнинаг дӕр у, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и махӕй зыдтам, Ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй уӕлӕмӕ сылгоймаг нымад цыди абадгӕйыл. Мӕ ӕхсӕрдӕсаздзыд Йонкеры взонг чызг Уастырджи кой цӕмӕ хъуамӕ кодтаид, йӕ сӕрдарӕй ницӕмӕн хъуыдис. О, уый гӕрзтӕмӕ дӕр зыны Къостайы поэмӕ Фатимайы цӕмӕ домы наиб, цӕмӕй йӕ чызг чындзы, чындзы ацӕуа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзонгӕй цыдысты чындзы, мӕ чындзы ацӕуыны фӕстӕ, дам, сын бар нӕ уыди, цӕмӕй Уастырджи ном дзырдтаиккой, мӕ хуыдтой лӕгты, лӕгты дзуар. Казаны хъӕуы ныхӕстӕ бирӕ сты, ӕмӕ иннӕ тахауи хъуамӕ зонӕм абон нӕ мӕнӕ историктӕм сты, уыцы хъуыддӕгтыл чи кусы. Хъӕуӕй хъӕумӕ хицӕндзинӕдтӕ ис, уыдон афтӕ вӕрын нӕ хъӕуы, мӕнӕ махӕй куыд ӕххӕст кодтам, сымах дӕр афтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕнат, нӕй уый гӕнӕн. Ӕмбисӕндтӕ нӕ хъуазы нӕ баззадысты, хӕдзарӕй-хӕдзармӕ дӕр хицӕндзинад и, комӕй-коммӕ дӕр хицӕндзинад и, мыггагӕй-мыггагмӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уастырджи фӕлгондзӕн сархайд дӕттын сом кӕй хъӕуы, цы хицӕндзинӕдтӕ ис. Фӕлӕ йӕ сӕйраг иудзинад та уый, Хуыцауы фӕстӕ махмӕ Уастырджийӕ егъаудӕр ӕмӕ тыхджындӕр дзуар нӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ацы бӕрӕгбон нысан кӕныны фӕткыл загътой сӕ хъуыдытӕ. Ирон адӕм уыдысты хӕстон адӕм, ирон адӕм уыдысты чи ууӕнды уӕларвон тыхтыл дӕр ма сӕхи дӕр уӕларвон чи хуыдта, ахӕм адӕм. Мӕ цынӕхуызон ӕмбисӕндтӕй Уастырджийӕ дарддӕр иу зӕдӕн дӕр Хуыцаумӕ комкоммӕ фӕндаг нӕй. Уастырджи хӕццӕ кӕны ӕрмӕстдӕр Хуыцаумӕ адӕмы хъӕзтытӕ. Уастырджи хӕссы Хуыцауы арфӕ, ӕрмӕстдӕр Уастырджи хӕссы адӕммӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕ фыдӕлтӕ йӕ афтӕ нымадтой ӕмӕ сӕм афтӕ раст кастис, ӕмӕ йын кувгӕ дӕр иумӕ уымӕн кодтой Уастырджи. Хуыцаумӕ Уастырджийӕн. Ныртӕккӕ сӕ хицӕнтӕй ам Хуссары дӕр райдыдтам хицӕнтӕй кувын, фӕлӕ сӕ ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕ бынтон стӕмтӕй дарддӕр цы иуылдӕр ӕмсӕр сӕ кодтой ӕмӕ сӕ иумӕ куывтой. Бирӕ таурӕгътӕ и, бирӕ аргъӕуттӕ ис, куыд ӕстыр бынаты адӕммӕ Уастырджи. Зӕгъӕм, кӕддӕр Хуыцау ӕрӕмбырд кодта йӕ зӕдты, мӕ сын ӕмбырдтӕ магъта, куыд хъуамӕ кусой, цы хъуамӕ аразой, адӕмӕн куыд хъуамӕ ӕххуыс кӕной. Ӕмӕ Уастырджи нӕма зынди. Ӕмӕ алыгъуызы ӕфхӕрын райдыдтой иннӕтӕ. Айдам иуыл афтӕ кӕны, йӕхи зонд кӕны, рӕстӕгыл не рбацӕуы, хӕрынӕй хъӕуы цыдӕр кӕны. Уалынмӕ Уастырджи фӕлладӕй ӕрбацыдис, кӕмдӕр йӕ цухъхъа дӕр. Даргӕ дӕр ирон дарӕсы. Махӕй афтӕ сфӕлдыстой нӕ фыдӕлтӕ, ӕмӕ ирон дарӕс дардта. Мӕ цъыфӕйдзаг дӕр уыд, ӕмӕ йын Хуыцау ӕм загъд кӕнынмӕ хъавыди, мӕ дам кӕмыддерынмӕ. Мӕ дам дӕлӕ иу мӕгуыр лӕг галтыл суг рацӕйласта. Мӕн цъыфы бацыдысты, мӕ фӕндаг цъыф уыди. Мӕ дам йӕ галтӕ нал фӕрӕзтой, мӕ дам стӕй скуывта, Уастырджи баххуыс мын кӕн. Мӕ дам уымӕн рахӕцыдтӕн зӕгъгӕ, уыцы баст кӕмӕ уыдысты, уыцы рӕхысыл ӕмӕ дам сӕ цурмӕ раппӕрстон, мӕ дам тыххӕй байрӕджы кодтон. Мӕстӕй Хуыцау дам бакаст иннӕтӕм афтӕ, хафтӕ ӕххуыс кӕны хъӕуы адӕмӕн. Алы ран дӕр Уастырджи кӕм ис, кӕнӕ зӕгъӕм, Хуыцау куы рарвыста Уастырджи, адӕм ӕм куывтой ӕмӕ Зӕгъгӕ, афтӕ нын базонын кӕн, нӕ мӕлӕт кӕд уыдзӕнис, кӕд хъуамӕ надзал кӕд ӕрцӕудзӕнис. Ӕмӕ сын Хуыцау загъта, куы нал сӕ фӕрыстад, ацыд ма уӕ мӕлӕт зонут, зӕгъгӕ. Мӕ та иу хатт Уастырджийыл ӕууӕндыд, иннӕ зӕдтыл афтӕ не ууӕндыди. Мӕ Уастырджи загъта, ацу адӕм куыд цӕрынц, уый фен, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын ӕй дзӕбӕх бамбарын кӕн, фехъусын мын ӕй кӕн. Мӕ дам ӕрцыд, мӕ лӕджы хуыз афтӕ уыди, адӕмӕй бирӕ дӕр уымӕн уарзынц мӕ иу. Фылдӕр сӕхи хуызӕн лӕг кӕй уыди, ӕмӕ-иу сын йӕхи сӕхи хуызӕнӕй кӕй ӕвдыста, мӕ-иу стӕй куы бахъуыди, уӕд сын-иу раарфӕ кодта. Мӕ дам иу лӕг Афтӕ къӕцӕлтӕ сӕвӕрдта цыдӕр цъыхырытӕ ӕмӕ сӕ деддӕр калдта, йӕ ракарста иу кӕрдӕг мӕ Мӕ мастырджи бацыд мӕн раарфӕ кодта мӕ фӕрсы, цы ми кӕныс, мӕ дам мӕнӕ мӕхицӕн хӕдзар аразын. Мӕ уый бахудти, дам, цхуызӕг хӕдзар, уый кӕдмӕ фаг дын хъуамӕ афтӕ. Мӕ дам мӕн дӕр цӕмӕн хъӕуы, райсом уӕддӕр мӕлгӕ кӕндзынӕн. Мӕ дам мӕн дӕр хъӕуы. Мӕ хорз нӕ фӕкаст Уастырджимӕ кӕй зӕнӕгъы. Мӕ цыд афтӕ Хуыцауӕн, афтӕ куы хӕссой дарддӕр адӕм, мӕ залчийы мӕлӕт куы зона, уӕд йӕ фидӕныл нӕ хъуыды кӕндзӕнис. Мӕ вӕд цард царды хуызӕн нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ Хуыцау загъта тынг раст зӕгъыс, афтӕ нӕ гӕнӕн, адӕймаг хъуамӕ ӕппынӕдзух хъуыды кӕна, ӕнусон кӕй у, ӕмӕ ӕнустӕм кӕй цӕрдзӕнис, ууыл, ӕмӕ та сын аивта уыцы ӕвзӕр ӕгъдау, ӕмӕ уый дӕр уыди Уастырджийы фӕрцы. Сылгоймаг Уастырджийы ном нӕ дзуры ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаджы тыххӕй. Уастырджийы ном куы зӕгъа, уӕд Уастырджи куыд зӕххон адӕймаг, афтӕ йӕ цуры фесты. Ӕмӕ уӕд цы сылгоймагыл цӕуы Уастырджийы бон. Уастырджи нӕуидӕр рӕсугъд лӕг у, нӕуидӕр тыхджын лӕг у, нӕуидӕр хорз лӕг у, адӕймаг кӕй уарза, ахӕм. Ӕмӕ дзы кӕд исчи йӕхи хъуамӕ хиза, цы хъуамӕ чызджытӕ хизой сӕхи. Йедимӕ та ӕмбарӕн дӕр кӕй нӕй, ӕнӕ сыгъдӕг Джиуӕрджин ӕви кӕд фӕзындис чырыстон Святой Георгий баст у чырыстон динимӕ. Чырыстон дин фӕзынди Нӕйрӕйы райдайӕнӕй. Дала фыццӕгӕм ӕнусы. Мӕнӕ Уастырджи та дала нӕ фыдӕлтӕм скифтӕм кӕд уыди йӕ кой ис рагон азфыстыты, йӕ кой ис, куыд ын табу кодтой Ирыстоны хӕстонтӕ. Уымӕн ӕй истой бӕрзонд ӕмӕ йын чи йын куывта, уый хъахъхъӕдта. Йӕ рахиз базыры бын сӕ дардта ӕнӕхъӕн адӕмы дӕр. Уый ахӕм сыгъдӕг у адӕмы хсӕн, ирон адӕмӕн, ӕмӕ барӕн ницӕмӕй. Уый тыххӕй фӕкувынц, ӕмӕ уый тыххӕй фӕкувӕм не ппӕт дӕр. Байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг урс боцъо Уастырджи. Уый у нӕ фыдӕлты сыгъдӕг дзуар, ӕмӕ йын хъуамӕ кувӕм ӕмӕ табу кӕнӕм. Ӕмӕ йын йӕ бон дӕр, йӕ къуыри уымӕн саразынц. Фӕззӕджы куыстытӕ куы бакӕнынц, Уастырджийы бонтӕ ӕнӕхъӕн къуыри вӕййынц. Бонтӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи, йӕхи нӕмттӕ ис, къуырийы бонтӕй. Зӕгъӕм, къуырисӕр кӕй бон у? Уациллайы бон, ноджы ма Таранджелосы бон, Фӕлвӕрайы бон. Дыццӕг кӕй бон у? Уастырджийы бон. Алы дыццӕг дӕр у Уастырджийы бон. Ӕртыццӕг Бынаты бардуаджы бон. Кӕсыс? Зоныс ӕви сымах сабыр бадут? Цыппӕрӕм Мыкалгабыры бон. Майрӕмбон, зоны майрӕмбон ирон мевӕлӕй сабат, мӕрдты бон. У Хуыцауӕн табу, Хуыцаубон дӕр алчидӕр зоны. Ӕмӕ йын хуымӕтӕджы нӕ радтой, хуымӕтӕджы йын нӕ радтой ирон адӕм сӕрмагонд бон, хуымӕтӕджы. Уымӕй дӕр, кӕд Хор Уациллайы бон у, Уациллайы бон у, Алардыйы бон у, Таранджелозы бон у, къуыри, уӕддӕр къуырисӕр изӕры, къуырийы райдайӕнӕй райдайы мӕ хум йӕ бон разӕй кӕй сывӕрд нӕ, уымӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы афтӕ ӕвӕрд нӕ, уымӕн дӕр ис нысаниуӕг. Ӕмӕ йын ӕмӕ уый хорзӕх уӕд, ӕххуыс алкӕмӕн дӕр кодта ӕмӕ кӕны, фӕлӕ сӕйраджы ххуыс кӕны лӕгты дзуар у, ӕмӕ хӕст цы никуал ӕруадза, уыцы амонд нӕвӕд Уастырджийӕ ӕмӕ Ирыстон лӕгдых цы цӕуа, Уымӕн дӕр куы раарфӕ кӕнуй, уӕд афтӕ цӕуы, уыцы амонд дӕр нӕ уӕд. Ӕмӕ-иу сӕр куы бахъӕуа, уӕд-иу байрӕгтӕ дӕр бӕхтӕ цы фестой ӕмӕ лӕппутӕ дӕр лӕджы мбӕрц цы кӕрдой, ахӕм ӕххуыс кӕнӕд Ирыстонӕн. Джиуӕргуыбаты къуырийы арӕзтой иу алы хатт дӕр чындзӕхсӕвтӕ. Уымӕн уыцы къуыри цы сывӕллон равзара, уымӕн дзы нӕ вӕййы ӕмбал, вӕййы хъӕддыхтӕ конд, уӕйгуытӕ конд. Ну, хатыр мын бакӕн уыцы ныхасы тыххӕй. Вот мӕ бирӕ цыдӕр федтӕуыдис ахӕм аххосӕгтӕ. Хуыцаубоны, нӕ хуыцаубоны ӕргӕвстой нывонд гал, кӕнӕ нывонд хъуг. Хъуджджытӕ-иу ӕз нывонд кодтой Хуыцауы номыл, ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы хъугӕн-иу цы рӕуӕд райгуырдис, Аю Джиаргбаты Хуыцаубон ӕргӕвстой кӕннод иуыл иу аз рацыдаид, кӕннод дыууӕ аз, кӕннод афӕдзы, афтӕмӕй ис ӕргӕвстой. Ӕмӕ Хуыцаубоны хиуӕды хуыдтой галыргӕвдӕн Хуыцаубонмӕ ма хонынц комахсӕн дӕр. Ӕмӕ ма нывонд хъуджы рӕуӕдтӕ ӕргӕвстой къуырисӕри куы байзӕрӕдтой дзуармӕ цыдысты хӕстӕг дзуармӕ уыдис алкӕмӕн дӕр уыдис Цъалагомы дӕр афтӕ уыдис, Къуыдаргомы дӕр афтӕ уыдис, уымӕн Туалгӕмтты кӕмттӕм дӕр афтӕ уыдис. Мӕ сӕгъ ӕргӕвстой лӕгты хсӕвы, дам, ӕргӕвдын сӕгъ уымӕн ӕмӕ цӕмӕй хӕйрӕг ӕмхиц ма уа. Адӕммӕ уый тыххӕй дын мӕнӕ дӕхи фосӕй, дӕхи хуызӕн хӕйрӕг фосӕй кусӕрттаг мӕнӕ нӕ хӕлар кӕнӕм. Ерын сӕ иу дӕр чи зоны раст нӕу, чи зоны се ннӕ дӕр раст нӕу, таурӕгъ таурӕгъмӕ таурӕгъӕй фылдӕр сты гӕды ныхӕстӕ. О, ерын ма кӕй зӕгъӕм, зӕгъгӕ, ервитӕн бон нӕ уыдис. Амӕн ӕмӕ ирон адӕммӕ дзырдтой афтӕ. Нӕхъӕн къуыри хуыдтой Уастырджи кувӕн бонтӕ, Уастырджи къуыри. Ӕрмӕст хӕрынмӕ, нуазынмӕ нӕ уыди, ӕнӕхъӕн къуыри уымӕн нӕ бадтысты, фӕлӕ ӕз хорз хъуыды кӕнын къаннӕг лӕппутӕн, мӕ хъӕубӕсты ӕрхуыдтой Джиуӕргуыбаты куывдмӕ, Хуыцаубонмӕ, кӕннод Хуыцаубонмӕ, кӕннод дыццӕджы. Ӕртымбыл сты иууылдӕр зӕронд гыццыл лӕппу ӕндӕрӕй, гыццыл лӕппутӕ дӕр дӕлиау бадтысты иу фынгыл, сылгоймӕгтӕ фусы фынгыл нӕ бадтысты. Вот. Ӕмӕ-иу се хсӕн сбадтысты, ӕмӕ сӕ фыццаг амонд уыдис, куыд зарын хъӕуы, уый. Мӕ фыццаг зарӕг амыдтой Уастырджы зарӕг. Ну, махмӕ цы комы схъомыл дӕр уым афтӕ уыди. Уастырджы зарӕг-иу амыдтой, йӕ мӕн афтӕ самон, йӕ афтӕ сис, сымах афтӕ бакӕнут. Ӕмӕ цыдӕриддӕр фӕсивӕд уыдысты, иуыл ӕрцахуыр кодтой, афтӕ мӕ кафын дӕр зыдтой, кафын дӕр сахуыр кодтой. Мӕ зарын дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мӕгуыр тӕригъӕддаг комы иунӕг ахӕм лӕг нӕ уыди, зарын чи нӕ зыдта, кафын чи нӕ зыдта. Вот. Бирӕ хӕрынӕн нӕ уыдис, бирӕ фсисӕн нӕ уыдис. Цы сын куыд амыдтой, дӕхи хъуамӕ сыгъдӕг дарай, Уастырджы къуыритӕ сты, Уастырджы дӕ цӕмӕ ма бахуда, цӕмӕ дын былысчъил ма кӕна, былысчъил. Уый тыххӕй дӕхи хъуамӕ сыгъдӕг дарай, хъӕрӕй ма дзурай, ӕвзӕр дзыхӕй ма дзурай, хауцы бонты-иу цыдӕриддӕр, кӕцыдӕриддӕр нӕлгоймагӕн йӕ дзыхӕй нӕуӕг ныхас сивӕрзти, ӕви нӕ хъӕнхъӕуи сӕ фыдмӕ нал бахтой дыгай-ӕртыгасты. Кӕд йӕхӕдӕг ныггуыбыр кодта мӕ хатыр кодта, мӕнӕ фӕрӕдыдтӕн Уастырджи номыл. Сылгоймӕгты раз срӕдыдтӕн цыдӕр ныхас. Мӕ нал ахтой, мӕ исты хатыр куы ракодта, уӕд та иуӕй бауагътой. Мадӕр махӕм ахуыргӕндтӕ фӕныхас кодтой, мӕ сӕ фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у ныхас кӕны, фӕлӕ алы хуымӕтӕджы адӕймагӕн дӕр вӕййы йӕхи сӕрмагонд хъуыдытӕ алы фарсты фӕдыл дӕр. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды гъӕуй, ӕма ацы хабӕрттӕ, ацы быцӕудзийнӕдтӕ уыдзысты, уыдысты ӕма, ӕвӕццӕгӕн, сты абоны бон. Уый туххӕй ма хай баст у сӕйраджыдӕр нӕ рагфыдӕлты фольклорыл ӕма зонадон ӕгъдауӕй фидаргонд ӕрмӕг ку ницы уа, уӕд алы адӕймаг дӕр ныхас кӕндзӕн ӕма дзурдзӕн иннӕ фарсты фӕдыл. Мӕн зӕгъын фӕнды гъӕуй ӕма фӕзӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, Уастырджы къуыритӕ сты, Уастырджы ӕртахти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕларвы цӕры, ӕмӕ мӕнӕ Ирвитӕн бон кӕй хонӕм, Уастырджы нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у Хуыцауы ӕмрӕнхъ адӕймаг. Ӕмӕ махӕн цы бар и арвитӕм, йӕхи кӕд бафӕнда, хевӕд атӕхдзӕнис ӕмӕ хевӕд ацӕудзӕнис. Иуи дыккаг мӕ фӕнды зӕгъын уыимӕ, мӕнӕ сылгоймагӕн йӕ ном нӕ дзырдта, зӕгъгӕ, уый Ӕз дӕр уӕ хъуыдыимӕ разы дӕн, никуы фембӕлдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах йас чингуытӕ нӕ бакастӕн, фӕлӕ науӕдзын ӕз дӕр ӕрмӕгмӕ никуы фембӕлдтӕн, чындздзон чызг ын йӕ ном дзуры, чындзы цыд адӕймаг ын йӕ ном нал дзуры. Чи зоны, чидӕртӕ бакастис Нарты кадджытӕ, уым тынг арӕх ӕмбӕлы Уастырджы. Стӕй Нарты кадджытӕ цалдӕр азы рауагъд ӕййӕфта, ӕмӕ алы рауагъды дӕр вӕййы ивындзинӕдтӕ. Ӕмӕ Нарты кадджытӕ цӕмӕй Уастырджийӕн аргъ скӕной, уый тыххӕй цъус арфдӕр хъуамӕ ныххизой, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис абоны бон Нарты кадджытӕ кӕсгӕйӕ адӕймагӕн йӕхимӕ цыдӕр хъуыдытӕ сывзӕра Уастырджийӕ, сӕрмагондӕй сылгоймагмӕ цӕуы хӕстӕртты ахӕмтӕ. Фӕлӕ зонадон ӕгъдауӕй ахуыргӕндтӕ бӕрӕг кӕнынц афтӕ, зӕгъгӕ, уый кӕд уыди сортӕ фӕндзӕм, цыппӕрӕм ӕнусы нӕ эрӕйы агъоммӕ ма уӕдӕй абоны онг цас рӕстӕг рацыдис, уыйас рӕстӕджы мидӕг царды йӕ ивындзинӕдтӕ цыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг кӕй уыди, уый гуырысхойаг никӕмӕн у. Ӕхсӕртӕг ӕмӕ Ӕхсар куы амардтой кӕрӕдзи, уӕд Дзерассӕ дӕр Уастырджимӕ фӕсидти, цӕмӕй йын баххуыс кӕна. Уымӕ гӕсгӕ алкӕй раныхасимӕ дӕр разы стыр бузныг уый госӕн дӕр, ахӕм мадзӕлттӕ уагъд кӕй фӕцӕуынц студентты ӕхсӕн. Ноджы сӕ Госыр Гаврилович фӕкарздӕр кӕнут, фӕтыхджындӕр кӕнут, фӕарфдӕр, фӕарфдӕр кӕнут, цӕмӕй ӕппӕт кӕстӕр фӕлтӕр зоной, мӕнӕ нӕ хистӕр адӕм цы зонынц, уый. Бузныг. Мадзал рауад цымыдисон ӕмӕ ирд ӕнкъарӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕты.